Records, The Royal Voice. Burakeye Manat Burundi. Welcome in Burundi, our country. Mu rugendo mwubahwa Deje Engineer Beniyukuri yagize muri komine Kirundo, yaraganiriye na nyakubahwa musitanteri w'iyo komine ibitari bike. Mu ijambo ryiwe, nyakubahwa musitanteri wa komine Kirundo amaze guha ikaze umuyobozi wa Manake Burundi, yaciye amudondora. None rero ubwa mbere jewe nagira ngo baze mudondore. Uno ni Yukuri Ribe, turamuzi, avuka muri komine yacu ya Kirundo, akaba avuka ku mutumba w'Iyaranda. Sewe turamuzi ku izina rya Mwiyaro Salvatore, kandi n'umukozi w'Imana kw'isengero rya Panikoti ngaha Ikigozi. Akaba yarakeje umwubahwa kuyerekwa afise ryo guteza imbere igihugu. None rero ku byo twayaze, je numvise igihugu afise iyerekwa rikomeye. Ico gituma natangwa imvugo ati turamukeje kandi turamuteye intege, mbere n'abandi bafise ico boterera mu gihugu, haba mu byo gutsimbataza imico n'akaranga n'ibyo duhingura ngaha iwacu, kuko Abarundi benshi tumenyereye dukoresha ibintu bivuye hanze. Ariko tugerageje kuraba nk'ibyo yaje atuzaniye, atwereka nk'akarorero umuntu ashobora gukoresha mu rugo iwe bya misi yose. Abantu dusanzwe tumenyereye nk'amasahani dukoresha ari amasahani ava hanze y'igihugu, inakorokeye hasi ikaca imeneka. Umugore wavye nk'iyi sahani nabonye ngaha, iyi sahani y'igiti kandi imeze neza, uwoyifunguriramwo ntaco yoba, mbere nta n'ingwara zomufata, kuko urabona yuko ikigeretseko naho yokoroka ntimeneka. Mugabo ziriya kenshi ikorotse hasi ikimeneka. Uravye utu tuntu twose turi ngaha, nabonye aya gakoko yakangabiye ngo nzoza ndagashiramwo utuntu nanje ngaha ku meza. Ni iteka, ndashimye, ndanakengurutse. Yaboneyeho n'akaryo ko gutumirira abandi banyamyuga mvabwenge kwitabira ibikorwa vya Manake Burundi, ngo kuko izobashikana ku iterambere. Mbere dusabe n'abandi banyamwuga bafise ivyo bakora kwitabira ino Manake Burundi, kuko ndiko ndamuraba ndabona yuko hari aho bizoshikana abanyamwuga bo mu gihugu iwacu, kuko turafise abantu benshi bahora bakora ibintu mwene ibi bakaburira isoko. Uyu munsi biciye muri Manake Burundi, ibintu vyabo bizomenyekana isoko yo ngaha mu Burundi, mbere nk'uko yabivuze no hanze y'igihugu, kuko turazi yuko yarize no mu bindi bihugu. Kumbure buno bwenge akashobora kuba yarabusumyeyo, akabona yuko vyozogirira akamaro urwabo rwaruka rw'Uburundi. Mbere ni vyiza cane, kuko turabona yuko hari nk'imico imwe imwe yamira. Akaba yarasavye umwubahwa Deje ko yokomeza uwo mugambi, ngo kuko tuzoba dushize mu ngiro umugambi wa nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, ko umuntu wa wose uronka ibyo ufungura, nayo umufuko nawo ukaronka amafaranga. Bo turabona yuko rero abanyamyuga bo mu Burundi bagiye kuhatorera akoyoko, cyane cyane mpereye nko ngaho iwacu mu Kirundo, hari abantu basanze bidufitiye akamaro, na cyane cyane nosaba yuko uyu mugambi yowutsimbataza cyane, ahereye ku banyamyuga cyane cyane imikomine avukamwo, kugira ngo ibikorerwa mu karere iwabo navyo nyene bizeramenyekana. Kuko icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi, umuntu wose ucuronka icyo ufungura. Kuva kera narinda Abarundi barabahinga, barihangira imirimo biciye mu myuga mvabwenge itandukanye bikababeshaho.